Oke teman-teman semua, kita ini sekarang dapat kasus lagi ya, Toyota Innova Reborn ini. Reborn bensin mengeluhkan saat dihidupkan AC saat pagi hari itu ada bunyi ngorok kayak gitu. Lalu saat ditekan kopling bunyinya hilang. Lalu kita turunkan lagi ini transmisinya, kita lihat ya. Ini jika digoyang-goyangkan shaftnya yang tengah ini goyang ya teman-teman ya. Ya ini yang bikin dia bunyi. Lalu ini yang baru. Nah teman-teman, ini lebih kenceng ya. Jadi ini saya alternatif untuk kampas kopling, saya pakai yang punyanya Innova bensin yang sebelum Reborn ya, yang versi 2015 yang lama, lebih kokoh ininya ya. Kalau ini yang Reborn dia modelnya seperti ini ya, beda ya. Ini menonjol, ini enggak ya. Tapi bisa dipakai teman-teman. Saya coba ini, dia masih sama, ukurannya juga sama, nggak ada perbedaan. Jadi alternatifnya pakai Innova yang tahun 2015 yang model lama. Oke, untuk kalian yang belum sama bisa ikuti cara ini ya teman-teman.